Wā tōrangapū ināianei, kia whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou tari i Rotorua, kei reira e whanga mai ana te māngai mō te waiariki, Te Ururoa Flavell, tēnā koe. Kia ora rā Shane. Tuatahi ngā mate o te wā, kino nera? Ehara kei te tika tāu, ko tōna tikanga mō te, mō te Matariki e kōrerohia ake nei, he wā hei whakanui i te āhuatanga o ngā mate o te tau kua hipa ake. Hoi anō, ko tā Te Arawa, ko tā Ngāti Porou, e ai ki ngā kōrero i te marae inanahi nei, i Te Papaiouru, e pērā anō hoki ki Tainui, ko tā tātou ko te tuku i te roimata me te hūpē mō ngā mate huhua o te wā, o tēnei wā tonu nei. Mō te heikōkō, ki ō whakaaro he aha tana ōhākī ki a tātou? E hoa me tīmata mai i hea? Kātahi te wahine ātaahua ko tērā, ko tāna, pēnei i wā tā wētahi, kāore e kore ko kōrerohia i ngā rā tata ko hipa, ko te āhuatanga o te kōhanga reo tērā, ko te āhuatanga o te kura kaupapa Māori tērā, ko te Ātaarangi tērā, ēnei nā kaupapa nāna tonu, i te taha o wētahi, i whakaara ake hei whāinga mā tēnei whakatipuranga, Koia tērā te matakahi o te, o aua kaupapa rā, ā, koia tērā i kaha nei ki te kawe i te āhuatanga o te reo Māori ki ngā tōpito katoa o te motu. Nāna tonu nā pukapuka i te reo Māori i tuhi hei tohatoha ki uta ki tai, nā runga i tōna ngākau nui, nui ki tōna reo, otirā ki tōna ao Māori, te iwi Māori. Ā, ka tino pani nei te ao Māori nā runga i te āhuatanga o tana ngaronga atu i te rā nei, ka mutu, e kore tātou pea e kite i tētahi o tōna momo mō te wā. Tautoko. Kāti, kia huri tāua ināianei ki ngā take tōrangapū, kāre a John Key i te tautoko kia whai wāhi te Tiriti ki roto i te oati a ngā mema Pāremata. He aha ō whakaaro ki tērā? Ā, ehara ia i te atua o ngā atua, ā, tōna mutunga mai ka hoki mai tērā kaupapa ki te Whare Pāremata, ā, mā te Whare Pāremata tērā kaupapa e wetewete. I tōna mutunga mai koia te, te kaiārahi o te Rōpū Nāhinara i tēnei wā tonu nei, ā, te āhua nei mēnā ka tau atu ki roto i te Whare Pāremata, ka mutu, ā, ka riro mā te whakaaetanga, mā te whakahētanga rānei, ā, e whakatau i tērā take. Tērā pea ka toa tāna i whakatau ai. Ā, ko te, ko te tikanga ia ka waiho ake tērā take, ā, kia wetewetengia, kia wānangahia e te rōpū, ā, e whiriwhirihia nei e mātou i tēnei wā hei kawe, ā, ko tēnei kaupapa o te Tiriti o Waitangi, ā, otirā ko te, he aha nei, i roto i te reo Pākehā ko te Constitutional Review, ka kawe haerehia tērā kaupapa ki te, me kī ki ngā tōpito katoa o te motu, tūmanako ia ka whai wāhi tēnei take kia wānangahia i roto i tērā o ngā, o ngā whiriwhiringa. Nō te mea kua puta tēnā kaupapa i a koe i te ahiahi nei, me whai tonu pea ahau i tērā kaupapa. Āhea tērā tīmata ai, mutu ai? I mua i te paunga o tēnei tau, i mua rānei i te pōti, ā muri ake rānei? E kore taea au te, te whakamārama e hoa, ā, ā, kei reira tonu ētahi take kōrero e kōrerohia tonutia ana e te Pāti Māori me te Pāti Nāhinara, kua tata, tata rite, tata rite, engari kore taea e au nā runga i taku kore mōhio ko te, ko, ko ngā whakaritenga, engari ko te tūmanako ia ka tīmata tērā mahi i mua o te pōti, engari kei te mōhio tonu tāua he take nui, he, he take ka āta whiriwhirihia e te ao Pākehā, e te ao Māori, nō reira pai kē me mahi i te mahi, kia tika, kia pono, ā, ka mutu mēnā ka tau ā muri mai, ā, ā muri atu o ngā, o ngā pōti, o te pōti matua ā te mutunga o tēnei tau, ā, hoia, hoi anō, waiho tērā ki reira. Koira te wā kua whakaritea ki a tāua i tēnei rā. Ngā mihi nui ki a koe. Kia ora Shane.